Oh grand Dieu. Mais normalement, une fois qu'on y est, ça va, mais... Allez, soleil, couche. Ah oui, c'est dommage, il se cache juste. Ah, t'as une tenue haute, toi, ça. Prochaine escale, Rancon sur Gartempe. Où je suis là? Je me suis égaré entre deux lignes. Ça ralentit. Le paysage défile à travers la vitre. Encore un petit village laissé sur le carreau. Je voyage et je regarde le monde. La vie qui s'écoule pendant que je reste assis place 45. Toutes ces portes qui grincent et claquent me fracassent le temps. Je continue à lire. Je me suis égaré entre deux lignes. Assis de travers, à fixer, à attendre. Attendre quoi au juste? Que cette histoire l'appelle? Que l'imprévu me bouscule? Que... C'était quoi? C'était toi? Mon hasard? Mon monde qui change, qui se dérange, qui me raille, qui déraille? Le monde se rassoit. Toute la rame assise, tous des rames assises. Mais toi, non. Toi, la peau moite, qui enivre mes sens. Toi, mon regard croisé. Ton regard qui a croisé. Enfin. C'était rapide, mais... Je suis sûr... Je crois. Je suis sûre qu'il y pense. Que je l'ai paumé autant qu'il m'a perdu. Je dois avoir l'air niaise, plantée là, à regarder son reflet. Tu regardes ailleurs, hypnotisée par la bobine qui déroule dehors et disparaît à la vitesse folle où l'on avance. Même les oiseaux ont arrêté de buter à cette allure. Les ruminants, sereins, ont de l'avance sur le prochain. Ils savent que les gens qui ruminent à l'intérieur n'avancent pas bien loin. Je crois qu'il a souri. Il m'oblige à fixer le lent milieu champ de vision qui me pousse à perte de vue. Allez, s'il te plaît, tourne la tête, que je puisse à mon tour tes pieds sans avoir à croiser tes yeux. Pff, j'ai chaud. Je décroche enfin mon œil de l'étendue de ses fossettes, ne me rendant compte de rien, ne me rencontrant de rien, ne me rencontrant de rien. Cet angle, je me lance. Ma voix est libre. La ligne est droite. Je dois faire mine de ne pas le voir. Surtout, ne pas sourire. Mine de rien. Avoir l'air naturel. La bouche bée, j'ai bien failli gober que tu allais te retourner, me saisir droit dans les yeux et me faire un grand sourire. Même petit. Qu'on me donne un prétexte. Une folie, n'importe quoi. Un texte à lui porter. J'espère que ça va rester. Ah, elle a bougé. Je vais l'accrocher de nouveau. Pour les correspondances vers la coïncidence, il y a 10 secondes de retard annoncé.
trajet en direction des petits détails partira en salle 2. Porte en Valdel. Mes valises Valdingue. Elles écoutent la rengaine du trajet. Le paysage défile. Encore un petit village qui s'efface sur la glace. On attend. Le monde. La vie qui s'écroule. Toi, tu restes assis. Place 22. Les vibrations nous apaisent. Toi, tu restes assis. Tu restes assis. Le monde. Tu restes assis. La vie qui s'écroule. Encore un petit village qui s'efface sur la glace. Et on attend. Tu restes assis. On attend. Mon reflet dans la vitre. Ma réflexion me pose une question. Que veux-tu mettre dans cette parenthèse ? Je ne sais pas trop quoi nous répondre. L'autre et moi. Mon miroir. On est moi. Le mec déraisonné dont je suis subconscient. Mon responsable et mon coupable idéal. Moi-même. Mille moi. Je me démène, il me dédouble, me dément. Je divague et les vagues se lèvent. Je divague et les vagues se lèvent. Elle voudrait qu'il lève les voiles sur les flous. J'ai des acrostiches acrobates qui se serrent à l'arrière de mon crâne. Les genoux dans la poitrine. Toujours sans réponse. Toutes ces idées qui se bousculent, ça me porte. Ça me transporte. Ça me transperce. Je m'accroche à lui. Te laisse pas tomber. Te laisse pas tomber. Te laisse pas tomber. Je m'accroche à lui. Te laisse pas tomber. Je m'accroche à lui. Ma réflexion me pose une question. Toujours sans réponse. Me démène, me dédouble, me dédouble, me démène, me démène, me démène. Toujours sans écho. Dans tout ce trafic de syllabes, toute cette circulation de salive, tous les embouteillages à la mer, tous les bouchons mâchouillés, dis-moi, toi, la carlingue ambulante, toi la fière du monde, malgré ta vitesse, pourquoi j'avance pas, moi, hein? Pourquoi j'avance pas, moi, hein? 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 Pourquoi j'avance pas, moi? Pourquoi j'avance pas, moi? Pourquoi j'avance pas, moi? Dis-moi. Toi, la fière à vivre. Dis-moi. Hein? Pourquoi j'avance pas, moi? Hein? Pourquoi moi? Moi, j'avance pas. Hein? Hein? Pourquoi moi? Moi, j'avance pas. Toujours sans écho. En raison d'une panne technique dont nous n'avons pas pu déterminer l'origine, nous allons peut-être nous arrêter pendant un moment d'une durée qui, pour le moment, est assez indéterminée. Et Naboum, la caravane passe. On se sait. Encore combien? J'en peux plus. Les lumières grésillent. Encore des petits visages. Un nuage de moustiques sur le carreau. C'est sale, mais on attend. Place 13. La vie qui découle. J'ai dû me tromper de classe. La sueur me prend à la gorge. Les gens de ce voyage m'envisagent, me dévisagent. Pour l'instant, il est loin. Il y a des limites, il y a des frontières. Je peux pas être là pour tout le monde. Il se rapproche. Il se rassemble. Il se ressemble. Dans le même que moi, il me voit ma place. Mais il y a de la place. D'autres places. Mais vous travaillez où là? Chez les autres, d'accord, mais pas chez moi. Il fait chaud. Quand il fait chaud, ça monte. C'est toujours les mêmes.
passe vers un pont au bord de la forêt. Toujours ces enfants qui dorment dehors. Toi, tu ranges tes poings dans tes moches, tes poches étanches, imperméables. Ils disent que c'est de la mauvaise herbe. La mauvaise herbe, elle pousse et elle délimite ton chemin. Peut-être qu'elle va fleurir, mais là, eux, ils marchent dessus. Des personnes ont été aperçues, proches d'ici, quelque part. Veuillez veiller à vos effets personnels et surveiller vos voisins de gauche et d'extrême droite. Dernier voyage. Le paysage se répète. Place 30, le bruit me berce. Je ferme les yeux et tout de suite, il me porte et m'emporte. Il s'enfuit. Je le verrai peut-être demain soir. Il m'échappe à chaque matin, chaque lumière. Plus je le récite, plus il se déforme et ses contours s'érodent. Il faut que je le raconte, que je le somnole. Il me revient, et je le devine de loin. Lui, mon rêve nomade, le vagabond récurrent que je me redessine. Il me surprend, ne s'annonce pas. Je le touche, le repose, me repose. Parfois, il me chahute, me transpire, me lance mes erreurs itinérantes, mon itinéraire d'errance, ma bohème. Ma ballerine. Qui sort de ses poches de la poudre d'escampette. Il est sent sur mon bas-côté avec mes utopies, dans mon petit grain de sable. À mon réveil, insaisissable. Alors je grave des petits détails, des points d'approche. Je ne sais plus si je veux la rencontrer. Mon étoile. Peut-être vaut-il mieux un désir qu'une réalité. Peut-être la connaître serait la gâcher. Je la laisse à sa fuite.